Уромское возёсын кын улэ киземъёссы вӧл-вӧл потэмын кадь, но ӧнерчилэн синъёсыз адӟо, соослы юрттӥськоно. Озьы огдыре черъёслэсь, жуг-жаг турынъёслэсь но утиськон нуиське, удалтытӥсь сурет но будосъёс доры вуэ. Тыкылӥ тӥни адӟиды дыр, отын кудаз вож-вож чебер, кудаз тани, тани, тани копак. Марым кадь, ӵужгес да мар да висён басьтэмын. Вот со висёнъёслэсь ужаськом ини али. Хими суретэз пазянэ кӧня ке техника кыскемын. Ваньмыз со огъя ужез кулэезъя радъяны, ӝоггес быдэстыны луонлык сётэ. Уж пӧзе. Сыӵе воскамы подвоскаын, а милемыз заправиться кельтэ вуон ке, сэре ми заправитӥськом, соизэ ядэн да вуэн. Кинэ пазясьсэ. Мед бергалоз со, мед ас сылы шуса. Соин тросгес техникаен ужаськом, а мар-а. Сурет пазяны палэнысь хими суретъёсын вырись организация ӧтемын. Со дуногес усе, но ю-нянь мед удалтоз шуса, коньдонэз сокем шыръяно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Ваньзэ куронъёсъя лэсьтӥд ке, вуоно арын бусьтыр тысеныз шумпоттоз. Соин ик зоръёс кутскытозь ваньзэ лэсьтоно, вуттоно. Да ничего, потихонечку работаем. С утра до вечера? Ну, с утра начинаем, и докуда сил хватает, настроения хватает, как погода позволяет. Уромское возёсын туэ 1200 гектар кын улэ кизизы, миым сярысь со шӧдскымон тросгес. Мугез валамон, туэ гужем куазь кӧс возиськемен татысь луоё музъемъёсын киземъёссы куасьмизы. 945 гектар тӥни списать тӥзы. Соизэ отын, мар отын басьтӥм на ми отын. 2 центнер, 3 центнер басьтӥм. Удмуртиысь огъя гурт удысазе туэ кын улэ киземъёсты йылэтыны ужпум пуктэмын вал. Озьы сӥзьыл шаермыя 100 сюрс гектар котыр муосы кидыс согемын. Со вуоно арлы оскон сётэ. Азьпалан, если куазь кӧс улӥз ке, уже вераны луэ, что ӟег тырмыт киземын, куро но, мукет но пудо сион ӧжыт капчигес луоз. И тулыс ужъёс ӧжытгес кылёзы. Уромское возёсын нуналаз ог 170 гектар вылэ сурет пазяны вутто. Куазь ӧз люкеты ке, арня пумозь ваньмыз быдэстэмын луоз. Соин валче бусы ужъёс но йылпумъяськозы ини. Ӵапак гурт удысын тыршисьлэн ӧнер нуналэз азьын. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.